ayam ngorok itu harus langsung diapain? Ini pertanyaan pertama yang paling sering muncul. Dan jujur saja, reaksi pertama hampir semua orang adalah panik. Begitu dengar suara berbeda, pikiran langsung kemana-mana. Padahal, langkah paling penting justru bukan langsung bertindak, tapi berhenti sebentar dan mengamati. Tips pertama yang sering diabaikan adalah memastikan ngoroknya muncul kapan. Apakah muncul terus-menerus atau hanya di waktu tertentu? Pagi saja, malam saja, atau setelah kondisi tertentu? Ngorok yang muncul sesekali berbeda penanganannya dengan ngorok yang konsisten. Terus, apakah semua ngorok itu tanda masalah? Tidak selalu. Kesalahan umum adalah menganggap satu suara sebagai satu jenis kondisi. Padahal, suara yang mirip bisa punya penyebab berbeda. Tips kedua, perhatikan perilaku lain selain suara. Apakah ayam masih aktif? Masih merespon saat didekati? Masih makan seperti biasa? Kalau suara ada tapi perilaku masih stabil, biasanya pendekatannya berbeda dibanding saat suara disertai perubahan perilaku. Tips ketiga yang sering dilupakan, periksa lingkungan sebelum menyimpulkan. Udara terlalu lembab, sirkulasi kurang baik, perubahan suhu mendadak. Banyak kasus ngorok lebih berkaitan dengan kondisi sekitar daripada kondisi ayamnya sendiri. Kalau lingkungan diperbaiki, suara sering berkurang dengan sendirinya. Kalau begitu, perlu langsung diubah semua? Justru itu kesalahan berikutnya. Mengubah terlalu banyak hal sekaligus membuat kita tidak tahu apa yang sebenarnya membantu. Tips keempat, lakukan perubahan satu persatu. Misalnya, perbaiki sirkulasi dulu. Amati 1 atau 2 hari. Lihat apakah ada perubahan. Kalau belum, baru lanjut ke langkah berikutnya. Dengan cara ini, kamu tidak menebak-nebak. Tips kelima yang sering dianggap sepele, beri waktu ayam untuk tenang. Ayam yang stres cenderung menunjukkan suara berbeda. Kalau setiap suara langsung disusul dengan banyak gangguan, ayam justru makin sulit stabil. Tenang itu bagian dari penanganan. Terus, kapan kita harus benar-benar khawatir? Saat suara diikuti perubahan lain yang konsisten. Bukan sekali 2 kali, tapi berulang. Tips keenam, catat di kepala pola kemunculan. Bukan detail rumit, cukup ingat kapan mulai, berapa lama, dan apa yang berubah. Dengan begitu, kamu tidak bereaksi berdasarkan rasa takut, tapi berdasarkan pengamatan. Tips terakhir yang paling penting, jangan mencari solusi instan. Banyak orang ingin hasil cepat, padahal penanganan yang tepat seringkali butuh waktu. Lebih baik pelan tapi tepat daripada cepat tapi salah arah. Kalau kamu bisa menahan diri untuk tidak panik dan mulai melihat dengan lebih utuh, cara kamu menghadapi ayam ngorok akan jauh lebih tenang dan efektif. Kalau suara ngoroknya belum juga hilang, apa yang biasanya justru bikin tambah lama? Ini pertanyaan penting, karena banyak orang merasa sudah melakukan banyak hal, tapi hasilnya tidak berubah. Kesalahan yang sering terjadi adalah terlalu sering mengecek dengan cara yang mengganggu. Setiap kali didekati, setiap kali dipindahkan, setiap kali diperhatikan berlebihan. Padahal, ayam yang sering terganggu lebih sulit kembali stabil. Tips berikutnya, batasi interaksi yang tidak perlu. Bukan berarti diabaikan, tapi diberi ruang. Datang, lihat, lalu pergi. Apakah memindahkan ayam itu membantu? Bisa membantu, tapi sering dilakukan di waktu yang tidak tepat. Memindahkan ayam terlalu cepat atau terlalu sering membuat ayam harus menyesuaikan diri berulang kali. Tips selanjutnya, kalau memang perlu dipindahkan, pastikan lingkungannya lebih stabil dari sebelumnya. Kalau kondisinya mirip atau bahkan lebih berubah, hasilnya sering tidak maksimal. Kesalahan lain yang sering dianggap sepele adalah mencampur banyak pendekatan sekaligus. Hari ini satu cara, besok ganti cara lain. Lusa coba pendekatan berbeda lagi. Ini membuat kita tidak tahu mana yang berdampak. Tips praktisnya, beri waktu setiap langkah untuk menunjukkan efeknya. Satu perubahan, beri waktu observasi. Terus, bagaimana dengan kebersihan? Ini penting, tapi sering disalahartikan. Membersihkan itu perlu, tapi perubahan besar yang mendadak bisa memengaruhi kenyamanan ayam.
Tips berikutnya, jaga kebersihan secara konsisten, bukan ekstrim sesekali. Lingkungan yang stabil lebih membantu daripada perubahan drastis. Kesalahan lain yang jarang disadari adalah terlalu fokus pada suara, lupa memperhatikan waktu. Ngorok yang muncul di jam tertentu sering punya pola. Tips selanjutnya, perhatikan waktu kemunculan suara. Pagi, siang, atau malam bisa memberi petunjuk berbeda. Dengan memahami polanya, langkah yang diambil jadi lebih tepat. Apakah cuaca berpengaruh? Seringkali iya. Perubahan cuaca bisa memicu respon sementara. Tips penting di sini, saat cuaca berubah, jangan langsung mengubah banyak hal. Amati dulu, stabilkan kondisi sekitar sebisa mungkin. Kesalahan terakhir di bagian ini adalah berharap hasil instan. Padahal, pendekatan yang tepat sering menunjukkan perubahan pelan. Kalau kamu memberi waktu dan tetap konsisten, hasilnya lebih bertahan. Dan setelah memahami bagian ini, kamu mungkin mulai sadar bahwa mengatasi ayam ngorok bukan soal cepat-cepat, tapi soal membaca situasi dengan tenang. Kalau suara ngoroknya belum juga hilang, apa yang biasanya justru bikin tambah lama? Ini pertanyaan penting, karena banyak orang merasa sudah melakukan banyak hal, tapi hasilnya tidak berubah. Kesalahan yang sering terjadi adalah terlalu sering mengecek dengan cara yang mengganggu. Setiap kali didekati, setiap kali dipindahkan, setiap kali diperhatikan berlebihan. Padahal, ayam yang sering terganggu lebih sulit kembali stabil. Tips berikutnya, batasi interaksi yang tidak perlu. Bukan berarti diabaikan, tapi diberi ruang. Datang, lihat, lalu pergi. Apakah memindahkan ayam itu membantu? Bisa membantu, tapi sering dilakukan di waktu yang tidak tepat. Memindahkan ayam terlalu cepat atau terlalu sering membuat ayam harus menyesuaikan diri berulang kali. Tips selanjutnya, kalau memang perlu dipindahkan, pastikan lingkungannya lebih stabil dari sebelumnya. Kalau kondisinya mirip atau bahkan lebih berubah, hasilnya sering tidak maksimal. Kesalahan lain yang sering dianggap sepele adalah mencampur banyak pendekatan sekaligus. Hari ini satu cara, besok ganti cara lain. Lusa coba pendekatan berbeda lagi. Ini membuat kita tidak tahu mana yang berdampak. Tips praktisnya, beri waktu setiap langkah untuk menunjukkan efeknya. Satu perubahan, beri waktu observasi. Terus bagaimana dengan kebersihan? Ini penting, tapi sering disalahartikan. Membersihkan itu perlu, tapi perubahan besar yang mendadak bisa mempengaruhi kenyamanan ayam. Tips berikutnya, jaga kebersihan secara konsisten, bukan ekstrim sesekali. Lingkungan yang stabil lebih membantu daripada perubahan drastis. Kesalahan lain yang jarang disadari adalah terlalu fokus pada suara, lupa memperhatikan waktu. Ngorok yang muncul di jam tertentu sering punya pola. Tips selanjutnya, perhatikan waktu kemunculan suara. Pagi, siang, atau malam bisa memberi petunjuk berbeda. Dengan memahami polanya, langkah yang diambil jadi lebih tepat. Apakah cuaca berpengaruh? Seringkali iya. Perubahan cuaca bisa memicu respons sementara. Tips penting di sini, saat cuaca berubah, jangan langsung mengubah banyak hal. Amati dulu, stabilkan kondisi sekitar sebisa mungkin. Kesalahan terakhir di bagian ini adalah berharap hasil instan. Padahal pendekatan yang tepat sering menunjukkan perubahan pelan. Kalau kamu memberi waktu dan tetap konsisten, hasilnya lebih bertahan. Dan setelah memahami bagian ini, kamu mungkin mulai sadar bahwa mengatasi ayam ngorok bukan soal cepat-cepat, tapi soal membaca situasi dengan tenang.